Oshki ish chiqsa, ishiydi, a tak yo'q. Boquvchi yo'q-da. Kran jarılǵan ba? Turman kómirdi me ba? Kómir jaqqanbız. Shiferlaw máseleleri aytıldı ya bul jerde. Sen nimaga qiziqasan? Matematikami sen? Sharayatımız ağırıraq. Sol ushın sondan biz kelip bir xabar alayıq, úyde jaslar bar eken dep kelip edik. Qızıńız benen shuǵıllanamız biz. Oqıw kurslarınan beremiz, repetitor pulların tólep beremiz. Ikkinchi qizim mashqqa sport nesine boradi. Necha yoshda u? Ikkinchi 14. Shu ikki qiz shunday, agar bir yo'lga tushib ketsam ham, xalq ichida shunday tarbiyasi narsa o'zim bo'ynimda bo'lib turibdi. Apa, mınday qılamız, onnan úlken qızıńızdı házir repetitor kursına beredi. 6 aylıq kursın tólep beredi. Házir oǵan 200 mıń, 300 mıń shıǵar rayonda. Tóleymiz. Davlat pulınan tólenedi, Yoshlar daftaridan, jamǵarmadan. Neda o'qiydi, bu yerda? Tórtkúlimizde. Oynashıp bilesań ba? Ha? Shashka oynaysań ba, shaxmat oynaysań ba? Yoq, chempion ekenseń ǵoy sen. Mine. Oynap, úyrenip, ha? Shaxmat oyna, shashka oyna úyde. Xop, respublikamızǵa tanıqlı, dúnya júzine tanıqlı shaxmatist qız bolıp jetis. Jáne matematikańdı hám qaldırma. Boladı, apa, bolmasam. Jáne kelip turamız, Quday qálese. Qızıńızdı oqıw kursına oqıtıp beremiz.